Apa yang terjadi jika kamu menangkap awan? Awan terbuat dari air yang beratnya bisa mencapai 500 ton. Saat kamu menangkap awan dengan kain, kain tersebut akan menggelembung seperti parasut. Dan tentunya, mesin pesawat tidak akan kuat menahan itu. Dan saat awan terjaring, awan akan berubah menjadi air. Membebani pesawat tersebut, sehingga pesawat akan terbakar mesinnya, menukik tajam, dan akan meledak.